So this is 8 minus P equals number of pounds of peanuts. For this problem, the total cost for the mixture should be the same as the sum of the cost for each individual kind of nuts for peanuts and for cashews. So the cost ng mixture natin is equal to Hello everyone, this is Eric and welcome back to my YouTube channel. For this tutorial video, we are going to discuss a type of word problem with mixing quantities, the mixture problem. So, without further ado, let's begin. Another situation or another type of problem is finding out what occurs when we mix different types of objects, and we call that type of problem as the mixture problems. In these kinds of problems there is also a rate involved but it is not a rate that involves the time as we will see later so mixture problem is a word problem where two or more quantities of different values are mixed together in solving mixture problem we can use table or pwedeng simple na algebraic equations lang example number 1 if kate mixes 2 quarts of type a which contains 15% chocolate with one quart of type B which contains 10% chocolate, he creates type C. What percent of type C is chocolate? In this problem or in this situation, yung rate na pinag-uusapan natin dito is the percentage of the chocolate. And for each type, we have the relationship, amount of the chocolate in the type equals percent of chocolate times the amount of the type. Where yung percentage natin is taking the form of the Great, so first in type A, ang percent of chocolate is 0.15 or 15%. So ilagay natin na 0.15 na lang times amount of the type is 2 quarts. So 2 ang ilagay natin dito equals the amount of the chocolate in the type. 0.15 times 2 is 0.3 quarts of chocolate. Next for type B, we have ang percent of chocolate sa type B natin is 10% only or 0.1 times the amount of the type is 1 quarts. 0.10 times 1 is 0.1 lang din. So, this is 0.1 quarts of chocolate. So, combining the two types or mixing the two types, in the mixture of type C, we already have 0.4 quarts of chocolate since pagsasamahin natin yung type A at type B ito. So we already have 0.4 quarts of chocolate kasi pinagcombine natin yung type A at type B. And since yung mixture already has 3 quarts of liquid which is galing din dito, sa type A is 2 quarts, sa type B is 1 quart, so we have 3 quarts of liquid. So to do this, we rewrite the relationship To solve for the percent of type C, which is nandito sa part na to, let P as the percentage of chocolate in type C. So, P na lang ilagay natin dito. 3P is equal to 0.4. So, solving for P, divide both sides by 3. So, we have 0.4 divided by 3. And ang P natin is equal to 0.1333. And so on. So, ayan na lang ilagay natin. Or, we have 13.3%. Ito yung percentage ng chocolates kapag pinagmix natin yung type B and yung type A. Forming the type C. We have 13.3%. And this is example number 1. <laughs> Stephen sells cashews for $5 per pound and peanuts for $2 per pound. How many pounds of each type of nut should Stephen use to make 8 pounds of a mixture that will sell for $3 Ballas per pound. pound? So this is another type of situation of mixture problem and it involves the price of a mixture of two items where each sells for different individual prices. Ang underlying formula in dito is also kind of a rate relationship since yung prices is given naman na and we have given in dollars per pound cents per pounds or dollars per kilogram. For instance, uh, say we have cost equals price times the amount. Ito yung ating formula for this situation of mixture problem. So in example number two, we are asked to find the amount of both kinds of nuts. We can solve the problem using only one variable since we know that the total amount must be. 8 pounds ito. So let P be the number of pounds of cashews. And ang ilalagay naman natin sa number of pounds of peanuts is 8 minus P na lang since ang total nilang dalawa pag pinagsama or pag pinagmix is 8. So this is 8 minus P equals number of pounds of peanuts. For this problem, the total cost for the mixture should be the same as the sum of the cost for each individual kind of nuts for peanuts and for cashews. So ang cost ng mixture natin is equal to sa pinagsamang cost ng cashews and cost ng peanuts. So this is cost of cashews plus cost of peanuts. And using the basic formula natin, itong part na 'to na ilalagay natin dito sa equation na to. We have for cost of mixture. So may bebenta natin yung pinagsamang cashews and peanuts for 3 dollars per pound. So ilalagay natin dito as 3 yung formula natin for cost which is price times amount. 3 times ang amount is 8 pounds. So this is 3 times 8 equals ang cost of cashews. We have 5 dollars per pound. Lagay natin as 5. And hindi natin alam kung ilan yung amount. Kaya ang let P ang ilagay natin. So this is P. Plus, ang price naman ng peanuts is $2. So ilagay natin dito as 2 times 8 minus P. Simplifying this equation, we have 24 to 3 times 8 equals 5P. 2 times 8 is 16. 2 times P is negative 2P ito. So, simplifying again, we have 8, 24 minus 16 is 8, equals 5p minus 2p is 3p. Ang p natin is equal to, dividing both sides by 3, this is 8 over 3. Yung p represent niya yung number of pounds for cashew. So, meaning, we have 8 third pounds for cashew sa kakailangan natin for the mixture to sell for $3 per pound. 8 pounds yun. And for the peanuts naman, we have 8 minus P, 8 minus 8 over 3, this is equal to 16 over 3. Ito yung number of pounds for peanuts, and ito naman yung number of pounds for cashews. Na pag pinagsama natin is makakabuo ng 8 pounds of mixture and maibibenta natin ng $3 dollars per pound and this is another example of mixture problem this is example number two how many liters of water must be added to a 1 liter 70 alcohol solution to obtain a 40 percent alcohol solution ang kailangan natin pagsamain is water and alcohol which is 70 solution and pag pinagmix natin yun dapat makabuo tayo ng 40 percent alcohol solution kasi so, ilagay natin dito sa box This is 40% alcohol solution and yan yung result pag pinagsama natin yung 70% alcohol solution sa water which is 0% alcohol kasi pure water nga siya. So ilalagay natin dito is 0%. So we are asked to find the quantity of these mixtures in terms of liter. Sa so, water natin, Okay, let x be the quantity of water in liters. Ilagay natin dito as x na lang. And sa 70% alcohol solution naman natin, we have 1 liter. And pag pinagsama natin, yun ang hindi natin alam kung ilang liters yung 40% alcohol solution na yun. pag natin ito, x plus 1 is equal to 1 plus x. And para ma-solve natin yung ganitong situation or ganitong type of mixture problem, ang gagawin natin is multiply natin itong 0 times x, and ito din, and finally, ito din. With regards dito sa operations natin, so 0% x or 0x plus 70% or ilagay na lang natin as decimal, so 0.7 times 1. equals 0 0.4 times 1 plus x we can now solve for the value of x which represents the quantity of water in liters so this is 0 now 0 0.7 times 1 is 0 0.7 equals 0 0.4 times 1 plus 0.4x simplifying we have 0 0.7 equals 0 0.4 plus 0.4 for x Combining like terms 0 0.7 minus 0 0.4, 0 0.3 equals 0.4x. Solving for the value of x, dividing both sides of the equation by 0 0.4, we will obtain x is equal to 0 0.75 liters. Take note in this kinds of situation. Hindi lang natin basta i-pag-add or pagsasamahin yung bilang ng quantity, isasama natin yung percent kasi they all have different solutions. So this is example number 3.